che réra ha'e Katia Morínigo, ko pyharépe amoñe'ẽta ñandéve peteĩ mbo'ehára David Galeano rembiapokue. Ha he'i kóicha, Péinango og̃uahẽ ára guasuete ñamomorãháme San Juan arete ha opa tenda rupi ko ñane retãme aty tuichaicha jahecháta oiko. Ha vy'a torýpe umi rupi jaháta javy'a hag̃ua oñondivepa. Kakuaa, mitã ha opavavetéva ñasẽta jaha vy'a guasuhápe ñembosaraita, carrera vosa, paila jeheréi, pelota tata, guata tata ári. Kambuchi joka hetave apytépe ombohetia'éta ñande rekove. Upéicha avei jajuhukuaáta tembi'u hete hyakuã asýva mbeju ha chipa, pajagua mascada, pastel mandi'o, chipa kavure, chicharõ trenzado, ha ambue mba'e ndehepa jepéva. Korapy guasúpe jahecháta oĩ heta tapicha oñemopyrũva aipo pericón ha upeichahágui oñe'ẽreitýva ijykereguápe. Ha amo ipahápe peteĩ he'íta, Topa pericón ha toñepyrũ polka kyre'ỹ. Péicha jahasa oñondivepa vy'a guasuete ijojaha'ỹva San Juan arapépe. Aguyje opavavéva g̃uarã.